106 ma. 104. Hengkam hinatu Iniu maningtao-e. Nakhuga kakheng thiujiu aben hengkam ahina hai kasanbo kadih kum charijiu natu khon bamme. Chiusira, aliugu program se, i, raiga aliugu program short ni la. The 14th Advent Christmas, United Kadi Delhi Unit, first session, 4 PM to 5:30 PM to 5 PM, chiujiu tuhoise aliu around 6:30 PM, 6:30 and 7:30, approximately 1 hour. Pung khat, kumra first session bam khejiu, worship hours. Chiusira aliu tuhoi pung 6 phan ganiu, pung 7 phan ganiu pung 8. Sikiu tang, chiusira aliu program se. Leader se, Wisilung niu tuhoi chiudi, Wisilung niu si wangtang mak ganiu i, kam khaine, opening song se tuhoi. Opening prayer se direct kami na khejiu, opening prayer se, aliu leader Namchun se tuhoi bamme, chiudi pa tuhoi si wangtang mak-e. Opening prayer se anai Lungkhang puiniu kamkhailo. Welcome address se aliugu event gu chairman niu lukhaine, invocation speech aliu president thiu, President Machuang niu lukhaine. Sisai special music, Noida party tu khai, chiu paliu wang mi sira lukhai thiu-e, wangtang lu ma sira next session ga. Scripture reading ga si Wimsen niu khai mi, chiudi Wimsen niu wangtang mi lu ma bam mi tuhoi si, Asan lukhai scripture reading se. Message aliu evangelist khai khai bamme. And then closing song se aliu chali khat thiulo. Closing prayer se aliu chali. Haise session chiu aliu second session ga di. Second session ga si 7 PM to 12 AM in the morning. Compere si Wirangbo nai Donwiliu. Wirangbo Khengtak nai Donwiliu Chawang hai kene kamkhai ni second session ga. Presentation se functionaries ni pikhai ni. Secretary report and word of thanks. Aliugu function secretary ni pikhai ni. Mathiam thiubo wan bamne siga. Kakak sisai aliu mathajiu, aliu time thiu warambo wan bam. Chiula aliu closing prayer ga se Roma liu tukhai bamme. Artist manse, one ga Rampon, two ga Nomiliu, three ga William Wo, four ga Tasiu, haini kangdai. Chiusai tuhoi se aliugu program hao le. Anai Lungkhang kinan thank you. Opening prayer. Okay, chiusai aliu program khat tura lai. Naphone Tingwang kabambo Apui Isor, lung kasu hak nang tamkhai lale. Nangna lungsijiu kalaijang bamniu, niu rama kadih mamsu maidung gu abam katam katam tasa masuangsa, tabak katam katam tasa lai kado, nangna lungsijiu kalaijang bamniu, aibam ki lang saisa kalaijang bamniu hangna kasa halang tala Apui Isor kadajiu ka. Nangniu aitusa tasa masuangsa kalai pum maidung kitu. Amai kadajiu katu kanao kana tuarasa, nanggu karata tinglang daolaksa, nanggu katui tinglang daolaksa, mai tasa kabam masuangsa kabam mai kadajiu laile. Lina nangna ni, ki hung lai sa kalai man pum maidung ga lungsijiu kalaijang, rasan sakan jang bamniu. Nanggu tui tangram jang bamniu, taiduri subo Apui Isor kadajiu ka. Nangna ni sijiu pao mana jang bamniu, lungsijiu kalaijang bamniu. Nanggu lungkam ma, ni jang kalaibo tangram jang bamniu, lungkam ma manai leng niang basa. Nina suibi kanta bamniu, turasa nanggu tui tangram jangbo, ulo tuasa nanggu tangram jangbo, aibam ki hung lai laile. Nina tui tinglang program jing na katad ko tang karam hung ni nana. Apui so ai malung gia. Assam tam tang karam ma hung ni nana, local sai tang karam ma, program ju sai tang karam ma, pun madam siri kan ma, ma lu ma kuma tai bina kasui bitak laina. Apui so ni ma program ma kaho tu kaloi katang bisa tad ko kabi pun tai kaselo. Ai program gu kada ka khem kasina disturb to tang karam ka kam kana pa tang karam pun madam na. Bam le lina nang na kam sinang thiu sai tak laina. Ai ma program matam tinglang ki, ngu tui ngam kabiu, ngu ratang ngam kabiu. Hang ni nana kabi rasam tam tu sa apui so kada saka. Nang na kasui sai tak lai tana. Nang na nizang guna ai katang ba lung sile, nang na nizang guna ai katang ba ta tu ha kung ha le tu. Namai pun madam na da alung sui long pa tak lai na lu kai ngam kabiu nang na ni kasui kadu. Long pa sai lo sa Jesu sai ki kam ta skang sai le. Tai tu mang la phui sho kada saka hung tang su ba padi lam sang da ta sak ba ma mai kada sak lai le nang na tai mai pun madam siri kada. Pao mama padi journey pun madam ma phui sho mazung makong sa kakam kanam pa su bai bam ki hung na tak lai kana. Aphui sho kada saka ngu karata tinglang, ngu katui tinglang dao kasu ta nang na pong siri kada. Uma pun tai kai sai lo nang na kasui sai lo tai aja. Api ajo langka ramjan panden nang kasui sai tak le kanai bam ki nang chahung tang sai lo sa Jesu sai kidam ta sang salai ne. Ntui tinglang matam sang na katinglang ngu tui tang kram rata tang kram jang na rai bana ne hachang akang ajai ro ha ringom pun madam ka uba kai kapsi pas lo ne Jesu ni kungam sang lo. Amen. Amen. Thank you, nai lungkhang ki, thank you, mai ki bai, thank you, nai kadi Tingwang ni program ki karo ki no. Ni bu kawai sen, next, welcome address, welcome speech, ya, bu. Function chairman, bu bu ni. Hai, wibo ma mathiu. Thank you de, wangkhai mathiu, thank you e. Kadi program ga khai ma bam kadi takiu khaijiu, wang nang takiu khai mai mathiu niu thank you e. Kadi program ga khai mung gun jiu mani kung khaijiu, wangkhai mai mathiu niu thank you e. Hai nai kumu tini tiga ra aliu kumai, lura khai masaire, kui chang milo de. Lungdi haisuang di wi diang ra nai ti de ra. Hai nung kumjiu, malum khaiboga, thank you, thank you ga. Thank you ti tama bum lin niu niu, kam kasuibo kamkhai, thank you, thank khai si. Welcome address chiu bera, thank you bacham niu rai ni ra bine. Nkiam na sa gu kasui di keng mam ni si ni niu. Siroi na majiu, nthainai chiubo si aliuniu marang khai kung nai kamjiu, masuang gasu dinkhai kung nai kamjiu, wangkhai mai hinara ramai du kung-e, ramai du maning kung-e chiujiu lukhai. Kadi wan-ga wangkhai mai mathiu niu di thank you e. Wan-ga wangkhai ma mai di thank you e chiu ra, wan-ga wangkhai mai nara thank you henne. Kadi kumu program kam saira, ai wan du di ai sijiu, tiensai masuang kasai wanglan rabo di kumu tiensai udiang rabo chiu malume. Sirona majiu aliu tienchiu kiuboga hai wangkhai kung kumjiu, wijiu tienchiu kiulura mathiu niudi leng pum pum leng maningtao bamlo khatdi kachu thilo khat khat di nkeng sijiu loi matheng mathiujiu keng cham kei chiujiu mathiu tingtalo. Nrabo keng bam tadi pawan katai kangum jengniu tuni niu point ga thank you cham dinlane, thank you ra cham ra keng bamme. Tuhoira nang mijiu kha ni so kiu ni thank you. Thank you, aliu function chairman, welcome address to aliu. Aliu tuhoise exhortation speech, aliu president ji Rajen Bajuang, Puran, oh, one question. Sinna khang ma, chiu bo. Khang sin ma ta ne. Anai di chiujiu, wangba mai thiutu, chunpuibo. Ndu pai, pai chamga. Aliu, nthaini program kamse, rai chamga dinkhai bine. Thaikum ra kam ma da ma chiujiu, kamdi kamdibo-e. Luida ndiang kamse program cancel kam lam ndiang kam tanjiu, kambo chiudi, kasia miniu kamkhe, kam maksai dao lakge, chiujiu, kamboga. Liu pum tu pad bui majiu naliu namkam, liu gu contribution maksai, liu gu wan kakungbo bamdadi, aliuniu 14 Advent Christmas chiujiu compare pad me kang mai thiu tu, raicham ga. Chunwibo khatdi, Tingwang naliu ga thoikhaibo thiumilo chiujiu, raicham ga dinkhai. Haikum aliu Advent Christmas kamse, nitiu salo, nitiu salo, nitiu salo sara, main chiujiu aliu gu bukso ba, nthai niu tang ma, patu di thonkiu pachan di, aliu kalu ni, raokhai mende patu di, pa, pen gasuniu aliu, nthai ni kam ba, aliu, chiu maksai cancel kam dakhe chiujiu, kam bambo chiudi paniu, kam maksai dao la, kamsai paniu aliu leng contribution 10,000 di pikhai square makjiu, electric bedsheet di aliu, plan plan, kasiam ni bamme du kumang di chiu, aliu, di adjust kam rabo. Sibo jeng gasuniu patu di, thonkiubo pu family, pao tamang di pu family gu. Khatdi Tingwang niu thoikhaibo thiumilo chiujiu, ntao khatbo. Chiusai nthai exhortation speech chiusai kathot khaibo cham, maksai ladin khaibo, maksai din katin khaibo chiubo-e. Akhun chamna aliu nthiu, ncham kam ma suma kam, mai di tiang suma mai aliu. Poina niu ma tali lungrai bi chiusai aliu niu sungwa si suma, niu sungwa si kamsi suma chiu lungdi. Program pakhai tao chiujiu chakha. I point khat point niu dinkhai. Iniu dinkhai nibo ra. Khai, nda karai ra aliu katingmai, chiubo din, saosao katingmai, chamai kengniu school mainiu exhortation speech kumbo pijiu experience maksai pibo, haichiu chiujiu kamlo, din kathot khaibo, school mainiu dinsai kam thiu leng di kuibo thiurabo chiudi. Iniu thaini dinkhai kanibo ra, one point, pawan. Thaini aliu pawan chiu, pawan chiu lam chiu nai discipline, chiu nai leng ronna, natu chalungsalo, chiubo lamga i mix up chiujiu, poina ni taobo, ni katani. Chiusai pawan chiubo si aliu Liangmai roi makge, Liangmai, main chiujiu Liangmai aliu Liangmai di, kamjiu kam makme, sibo aram mi din thaini di aliu program kampaluga. Aliu gu pung 4 ga khaibo chiubo, pung 4 ga khaibo ga tuhoi, khat pung 6 ga nia. Igu mo si, pawan tu ha si maksai hai, Delhi ga lungganiu, pawan tu, rakang tu suang pawan tu niu, chamai maning phungmanbo-e. Rakang pukhe lo sai rakang ra pu birabo-e. Chiudi pawan chiubo si, kam thiu mai gu pawan kamsai makjiu. Program kampad ga di, meng khailo, siniu pawan chiu lam bamniu kam thiu. Program khat khat pasai kam bam tadi, kum program ga rama, di kam program rama, pawan na mai hai kamra, niu din katin hailan. Chiumaniu, pawan chiu khai bide, pung pawan lam simaniu njiu bam. Niu gu pawan ra mem ra mai lam, pawan mai tu kun makbo chiujiu niu pawan siniu. Lungsa ga thun lu, thun khai lu, thun khai lu. Ding tao. So next point is discipline. Discipline haidi pawan, pawan ma bambo-e. Nang pawan thin sisai nang discipline bamrabo-e. Mainiu nangtu maning kung ra saira. Nang discipline bam, nang pawan ga kam, nang kam ga kam saira. Si discipline. You have a discipline. Chiu saira, khai aliu Delhi lung bamme, Delhi lung ga nang kaluang tadpad ga, kaluang gasuniu naphi kem phi. Tadpad hao gap chiuga nang dim nianglu jiu tadpadlo. Maksara nang di kam khaine, kasiamai ra khang ga, sen chalan thiujiu, chalia ga alijiu, maksara paleng paleng thiu tadjiu kabam mai kambo chiubo. Chiu naliuniu kaluang gasuniu makum padlo, naliuniu makum lujiu as. Maira, angao thiu ia, apui apiu tu mangiu khai tajiu Delhi ga, maiga, mairongga njaora chiujiu, meng bamsa chiujiu, mai kakam kam di kam kamlo. Aram gu program roi makge, Liang gu program khat khat tadi, kam thiujiu, maniang kung, maniang kung meme rabo-e. Tuhoi Delhi ga saoniu, niu tu, niu papiu lung makrai, niu atu di din makbo-e, i di meng makge, i angao thiu, Atu di din bambo ni, di din man di bambo. I, apui pi lung ma rai, suren ma je, tuhoi hai Delhi ga aliu aram mi kam thiuse, phen mi khat kam, chiusai Liang mi chiusai tuhoi aliu puipiu kumjiu bambo dibo, chiusai sui paliu gu program ga di, aliu gu program ga di maniang kungjiu. Nejiu, jaokhai jaokhai chiu di dintao khai. Suren makjiu khang kasan bammai di chamai keng bam naliu khangga sai haichiujiu program kam kam bam raniu, naliu gu contribution maksai naliu gu pawan naliu niu kam kani bamsaira, naliu di dinlo, naliu di kamsui kamsui ra naliu nkha khaijiu bambo-e, chiudi dintao khai. Chiura makjiu i last point, hai last point, focus on yourself. English proverb ga kadi bamme. Focus on yourself. Nang napum tu nang chiu natu lungsa saira, nang wa ti wangtang kalau thiu lakge. Nang napum tu chalungsa lu chiusi, napum tu chalungsa chiusi, napui piu tu chalungsa lu chiu makge. Rai kachangga napum tu chalungsa lu, napum tu chalungsa saira nang discipline ga raptabo pawan tu, nang pawan pawan ga changam pasai leng dakhai makjiu. Pawan padga kamgap kamgap chiusai ngao chiu lungsa bo. Takhai hai Delhi alung niu, naliu, aliu di su makge, i di su makge, naliu kham thiutu din bambo. Delhi alung niu, changam kamjiu ma, kam makjiu ma, aka chiu Golden Church hai Delhi ga rana, kam kanibo, phang kanibo, khen phang su kam dao su kam mo dibo. Chiu, chiu bamga nang changam kam mak ne, lungbam dai, siniu leng, leng pageng bam. Siniu, Delhi ga ne bam sasuijiu, naliu niu khatdi pawan kam ha makjiu, pawan kam ha makjiu, changam di. Kam kasui kam suibo, kasembo, kadibo, kasiam restaurant kam di, ngam ngam ga discipline bamjiu kam wi kam saira, naliu soi kalung kalam ga, naliu ju di gen ne, aram kilung leng di, wibo, tu tu di wibo, kung. Chiumakniu Delhi ga bam bam niu wang kalung ga, lung kalam ga, kalung mi sung sa mi, chiusai si Delhi kalung pa ban di, kalung chiu, tingkhan di. Tingkhan ra keng nan tadi, wa i, kalung ra keng niam kalung ba, tingkhan, point sum ra, tingkhan tam da ne, chiu thank you. Thank you, aliu president, invitation speech pi mu khai de. Just encouragement di pi khai. Thank you. Naliu ga di tuan sa kan kita ko mi la. Tuhoi sai aliu next ga si special music Noida khai, Noida mo kang mo. Singer mekeng. Artist ni hangbat hang kula sui he. Guitar ma. Speaker bambo. Speaker. Track tha le, so tu speaker bam ma je, speaker tha su ma ma. Speaker kani kang kung su sini kita semua tu semua. Kanu, kanu ni. Ama ya ma. Microphone ma. Tuhoira special number ni no. Thank you, Emilio, sorry, thank you, thank you, thank you. Ni, very Tingwang se dam di kha milo. Aliu gu haise message, evangelist, haise scripture reading matasan. Thainai chin tadi phui chamrabo Bible bamniu sai, John, padum 4 gu paren 14 ga. Sichiujiu ladkeng siniu chamaina lun thiuwangbo-e. Khatdi lungsiat nai majibo niu phuilujiu aliu ruangga lungwang-e. Aliuniu pakendise ngaode, Sibo pakendi si papiu gu kamalibo nahpiu si-e. Tingkhai mai thiu riga Tingwang chariu mathiu milo. Khaisangga, Rapiu Tingwang, chiujiu thank you-e. Niaga, ramna dung, sari maidung khang chiujiu thank you-e, chiubo dinjiu pakhai. Program rangkhai tani sumi se, naliu pawan, naliu kungbo pawan raikhaijiu, naliu changam kamlam tadi, chariu lam tadi, haileng jeng gasu, wangkhai jeng gasu, thank you-e, chiubo dinjiu pakhai. Sira di pawan pakakhat thiujiu di, Tingwang ladkeng kingcham ra kamkhai. Bible gu, Bible ladkeng di mabo suangga i sia ni kan ma. Ramna dung khang, naliu gu mathiu gu rathe pen gasu, idi Tingwang ngamkamjiu, aliu Liangmai phumlingga evangelist thiujiu changam kam bamme chiubo, thank you cham di rajiu din madiu khai. Khatdi paniabo thiudi nki maningtao khai siniu. Ramna dung khang, mai keng dung khang, wang makga chiu ramne. Sa din tingga ja. Niu kasiam dung khang ra genuinely, chiujiu abam di tammi, example ga, bam kadiu kadiu lun bambo, church mana tammibo, kungmibo, chiubo, maksara kasiam dung khang ra, Sunday niu Jesu ti dao makjiang, chiu dung khang di bamme. Chiu tadi iniu dinkhai nibo, church ga, Liangmai church ga, naliu gu contribution, chiu keng bamme, chiu ningtao khai ni. Church wangbo haise, naliu leng, spiritually naliu leng, spiritual nourishment si dao. Khatdi niaga, agu phumling gu thiujiu, ramana se represent thiu di khai. Maksara aliu Liangmai church tu chalung sa tu di khai. Siniu aliu Liangmai rong di jaora pageng bamme, aliu phumling aliu active thiura pageng bamme, aliu Indian di ga tadi, daodu thenra church si wang khailo chiudi ntao khaide. Aliu aramana thiujiu, idi aliu Liangmai rong ga evangelist thiujiu chara ngamkam bamme. Chiudi palam khat thiujiu naliu di atu chalungsa bamme, tungkha khai bamme, lengkhen thiu khai bamme, michang bamme. Siliga tension karao chiura mi, naliu di church ga wang khaisai, achunwi diang karao liu bamme, chiudi ntao khai. Haidi aronna, nam thiujiu tadi tu, chiulo. Ai, Liangmai church ase, Liangmai dung khang chiusai di cham din mai. Mai, kalei wajiu, nam wajiu ga bambo. Chiu tingga, aramana thiujiu. Ai, chara ngamkamjiu, mathiu Liangmai rong ga leader thiujiu, akum bam tadi, chiulo, aramana, mai di wang kham ma, aronna wang si, khai, aramana tu contribution wadi wang ma. Example, contribution chiura, naliu presence, naliu charaky ga maidi wang khai ma chiu tingga, chiura aidi adiu sabo, alung peng kamakbo, alung matang kamakbo si. Maidung khang ra example, pastor kaikho dinne, pastor kaikho ra, nsi maidung khang. Nsi maidung khang ra program committee ga di jaome, day ga di jaome, and then every Sunday ga very active thiujiu, mai keng na khang wi. Hai, ram jao ma, kam jao ma, chiu gu ma, chiu tadi de chamai ma si. Idi Liangmai phumling ga leader khat thiujiu, chara ngamkamjiu bamga, aram mana di ngao ma. Zai khalan, kakhaibo changam kam kam me chiudi, aram mana tu ra care thiukhai ma tu, example tu, mainiu ni chiu ni ma chiudi example. Aram mana ra wadi charaky mai ngao khai ma. Ni chiujiulo. Chiubo gu question ni sometime pakak kara mo chiudi tu question kam ni si chiulo. Chiu manai si kamjiu maidung khang di question kam ma chiu. Chiu tingga achun sa di. Alung tang kama. Siniu, kaluni ding mada, daola jeng maidung khang, wang sila jeng maidung khang lu. Wanglo chiura di chiu sila. Chiu tadi tu, wang sila jeng maidung khang di tu, at least maybe one time in a month jiu. Tahiu khatga Sunday madai, Sunday mangiu bamga Sunday khat wangkhai ni suijiu pajiu. Sisire, I think you can make it. And everyone can make it, jiu. Sisire. Chiu manai, suti maidung khangra, Sunday ga changam sa sui, Sunday suti, Saturday suti maidung khangra. Every Sunday di wang sui. Every Sunday wang ladi at least most of the Sunday ga wangkhai wang. Sisi. Aliu Liangmai Church ga di changam keng bamme, program committee ga di jasui aliu area ga di chamai piu me, chiura aliu hai changam kam me si chiu Liangmai chiujiu Nagaland gu di Manipur gu di changam kam sa suijiu. Chiu chuncham niu changam kam si di mase me. Siniu church gu ra, jiulo, jao kamakbo area keng sida siniu, chiu thiujiu jao khaile, chiu chamai di phiu-e. Chiujiu chalui thiu si maidung khang praise and worship ga jao sui-e. Asai changam kam bam kha si serving kam si maidung khang, program committee ga di jao sui-e. Tuhoi prayer cell gu leader tadi tam tam mathiu par, keng bambo. Siga jao sui sibo kam sui maidung khang ra active thiu kamkhai. Pakak khat ra prayer cell gu thiujiu tadi tu, ne church gu usher kam tadi kamkhai. Nani, di bambo ministry se kamkhai. Di bambo di pakak khat ra. Pro ane active thiu bi thiura ne. Paleng pawan di bamme. Pawan bam tadi kasiamai ra wang kamak di. Suti bam tadi, Sunday ni wang sui di wang kamak di me. Para ti wang khai wang khai sini. Sini i ni dinkhai bamme sini. Naliu gu contribution di pageng bamme. I wang mak di sui. Charaky ga tiu tingga. Nang wang mak nang kapi di, i wang mak di sui. Wadi ma, ai ni ga tiu tingga. Ma khangkhat khangkhat tiu tingga. Church ga chamai keng ngam pad ni tiu. Tiu tingga church ga. Chamai ya ha. Lum pad mak tiu. So mathiu si pageng bam kam, mathiu si important ni tiu si. Khatdi naliu gu contribution sisi khatdi pageng bamme tiu. Raiboga tiu maningtao khaibo. Khatdi naliuniu wangkhaibo naliu leng di spiritually nourished, church gu thiu tadi masanmai rong kajao di sisi pageng bam. Dia, siga siniu aram gu thiu di represent thiubo. Maksara naliu leng tadi pageng bambo. Rong ga jao tingga ra, tuhoi especially, niu career, father career, naliu niu katam tambo changam phiu bambo, exam kambo, de leng tadi tu, mai rong jao thiu siniu leng pageng bambo. Sisiniu, naliu leng di benefit de, church leng di, gu church di, kakheng di, chari di, thiu di, agu phumling na tu phuirabo. Siniu. Lungsa, naliu contribution sidi, kamkhailo, chiubo sidi. Dintao khai. Siga siniu, Johnny khat dintao ma. Aliu hai, LCFD gu, missionary evangelist sai khang ya. Khangkhatniu azan kathiumai, chuchamai, paniu non-Christian khuga cham kamle, dorkar bamme. Niaboga iniu sijiu, Liangmaina khuga, home to home, house to house visit thiujiu, Liangmaina khuga spiritually revive thiukhaira chiujiu, atu khai, zanai khang nia chiujiu changam kamne. Yo, pastor maidung khangdi, they are also part of the system. Chiudi civil nai na chiu church gu nai chiujiu nai lu khai. Tingga chiu, Liang gu haise mission fund chiujiu bambo. Mission fund se, tuhoi aliu anai du makoi bam se, si mission fund ganiu makoi bambo. Church gu direct, rakam takla di church ganiu poina rakoi mai chiudi main mission fund use you contribute thiubo, takum takum contribute thiubo. Sara randomly chiujiu, kap pakap chiujiu contribute thiubo, contribute thiubo chiu chamai contributor simlu khang chamai samriu san bamme. Chiuboga, naliu contribution di, naliu di, naliu gu kasun, haijiu-e chiubo din sila, chiu kai khat tadi sui, kai nia di sui, sang khat di sui, sang nia di sui, sang madai di, sang mi di sui, kagu changam kam mana khang kasun ga siga di contribution di thiukhai di sui-e chiubo di, pi maning khai-e. Maidung khang hai, maigu church thiu tingga, aram chimniu din tingga, Nai di lungwi, piu ready jiu. Haikumbo gu mission ga di very active thiujiu paliura. Gu kabambo, pon pon jiu changam kam no. I exam tha leng jeng gasu, chiubo agu contribution tha jeng gasu, Tingwang pa kara chiubo kam malumbo jiu. Chiujiu paliura, chiu ra ngam ga, pidi pipad, chiujiu changam kam keng lo. Sini, especially changam kam malum kam. Haikumbo ga di naliu di share lukhailo, chiudi taokhai di. Sibo gu list ga pakiu tingga. Mairam nu kangna kengga jao kam bamme. Idi aram gu list se, almost I think zero chiubo jai chiubo. Chiu tingga at least, jao simi. Mathiu du di, mathiu jao lam ni kasiam maidung khangra jao khai sira, sidi kawibo. Chara ngam di, aliuniu kam bambo, prepare si. Tingwang niu, nangniu prepare kanu si, Tingwang niu si thoidam khai lalo. Siniu, siga di contribute thiukhai sui, siga di jao khai sui, chiudi jao khai sui. Chiusai aliu, tu cham kina kamkhe. Aliu, Advent Christmas kam kabam masi. Naliu ndi maniang lane, aliu Advent Christmas leng chiujiu wang bamlo chiudi maniu khai ni. Oh, Advance Christmas kamkhe, Advance Christmas kamkhe chiu tingga. Advance Christmas kam raleng leng gasu. Advance Christmas kamkhai ni. Gu, nang khuga de gu, lukani gu, nang gu eagerness, mission thiukhai ni gu ma, maksara gu, chiusa. Advance Christmas gu, Advance Christmas gu feast. Sibo gu de, maksara craft du wang dao gu, enjoyment du ma. Pagu objective, pagu aim, pagu goal khat ra bam kam ta. Yeah. Naliu, ngao ti naliu, ni maning si nala. Aliu Advent Christmas kambo chiubo real meaning tu aliu din kiu sai, thaini, Christmas ga Jesu Khrista tu Tingwang nahpiu haisi tu, chami pum ga. Tingwang nah, hiupuina, Tingwang nah haisi tu, chami pum ga chiujiu chamaina lun chiujiu lung-e. Sibo gu Christmas, sibo gu si aliu Christmas si-e. Lungwang loi mane, ja. Chiusai now, what is our Advent? Aliu gu tuhoi, aliu gu Advent ni delo, ja. Aliu de tu, what is our Advent now? Chiusai the question, aliu Advent Christmas kambo, Christmas kambo, aliu gu main Advent ni delo, chiusai now we are waiting for his second coming. So, that is the meaning of this celebration, what we are doing today. Yeah. You see, we need to understand that. Aliu thaini Advent Christmas, Advent Christmas jiu kam bamse, real meaning sai sile. Nang Tingwang tu adao kara leng jeng gasu, ndi katangna sutwijiu, Tingwang tien thiujiu, kamjibo kamjiu, kawibo kamjiu, kaden bamlo. And that is the question. And that is the meaning of what we are doing today. Yeah. Sisiniu, aliu paron paron na. Akhuga answer thiu makdi paron paron na. Nangtu question maniujiu answer thiu da. Yeah. Nang Tingwang leng jeng gasu thaini aliu Advent kam bambo meaning si aliu maningtao lujiu, Tingwang tu adaora, Khrista wangkiu loi mide jang. Chiudi paniu dinkhai pa, tinggen ga patu lukhang lan mibo, lukhang lan ra masuangga pa dinkhai kadibo se, I wanglan rabo-e chiujiu pa dinkhai de. I wanglan rabo-e. Atu malum maidung khang tu lura leng I wanglan rabo-e. Khatdi I nai sibo naira aliu pelan makjiu tingtheng tingtheng aliu lung rabo-e chiujiu paniu dinkhai diabo-e. Sibo ladkeng tu malumjiu, Khrista tu malum kabam maidung khang hai san kawi. Si malumjiu kaden kabam maidung khang se. Now you are really in the mood of Advent, yeah. Advent gu mood ga bam. Siniu nagu real meaning of aliu gu Advent kam bambo gu goal haise, wakhat si maje. Chiusai, I think, and that should be our right goal. Yeah. The right goal haise thaini aliu kam si de. Yo, chamaina thiujiu aliu pang arong matingga aliu, si singna maidung khang, aram mana dung khang, khat khat di ju sijiu, then we build a relationship, good relationship with one another. Yeah, sisi di very important. I'm not saying that is not important. Yeah, that is also important. And then, aliu wang aram jiu, we have a feast together. The Advent gu feast is, tiu sak, tiu kawi, sak, tiu lo chani kum leng di wi ra, tiu cham, that also important. Yeah. Chiu tadi tu, sigun riga kunu ni ding ni se. The real Advent meaning haise, nang Khrista tu adao ra, ni chiujiu kadin bamlo, chiu se. You need to look at yourself and say how far you are eagerly waiting, how far you are preparing for yourself to meet him. Yeah. Di kiu tan nang kadin jiu, Khrista tu adao ra nang kadin bamlo chiu se. Sibo question si na karo, question kam, aliu kadin ra. Second bamme chiu se, kadin tao. Khrista wang makbo suang ra di, kum 2000 masuang ra. Khrista wang rabo-e, wang rabo-e chiujiu. Chamaina nuan din lubo saiga Genesis chapter 3 ga aliu kukiu tingga, chamaina haise Adam nai Eve hai first man and woman haise nuan ga kaokhai ni. Kaokhai miga chiu Genesis chapter 3 verse 15 ga, the first message of the gospel of Christ. Khrista gospel message. First promise, Genesis 3:15. Kuki sai. Chiujiu Tingwang ra chamaina tu lungsa kajiu jengsu nuan tin, nuan tin jiu changra chamaina situ eternal condemnation ga khai mirabo. Chiudi paniu dam kakhaibo mania rong gasu wi kachangbo, paniu chalungsa kachangbo. He created us in his own image, yeah. Pakumjiu, panai chamjiu aliutu damkhai. Chiubo jeng gasu Tingwang ra chakao puina nde wajiuga keng bamme. Tingna wajiu bamme chiudi sibo rong gasu chamaina lengga nuan tengniu tamdi patu ranna ra. Khrista nung wang rabo-e, Khrista naliu nuan ne, su naliu malun ga saikha naliutu rankhai rabo-e chiubo se. Genesis 3:15 ga first promise is chiujiu raokhai mai sibo saiga Isaiah ga, di ga chiujiu kengna din masuang khaijiu, lungwangjiu, kadinjiu, maidung khang Messiah si dedaolo wang ralo, dedaolo wang ralo chiujiu khonjiu 4 BC Khrista tu lungwang khaibo tingga ditu, lungwang khaibo tingga, lungwang kumbo saidi kasiamniu panra accept thiujiu, o lungwang mane Khrista-e chiujiu wangjiu, Khrista-e chiujiu wang patu lukhai-e. And then many people, tuhoi gu keng, mai keng maidung khang hai Khrista tu lukhai. And then they say that he is not Christ. Yeah. Pasi Khrista makge chiujiu lukhai kamak kengna chamai siga. Tuhoi gu keng ga dinam tingga di, si kathiubo condition ga di chamai keng. Second Advent. Tuhoi second Advent ga di tu, Khrista wanglan rabo-e, Khrista wanglan rabo-e chiubo se. Dekum wajiu ga di nuan mibo jiang. Khrista, Jesu Khrista tinggen ga wakhang nai kumbo sai ga di dekum wajiu wang mi. No. AD, tuhoi AD ga ka, something, tuhoi ni 2025 khang mi. That means, Khrista nu sai, Khrista tinggen khang sai, you know, another 2000 or year pass, more than 2000 year pass, yeah. And then, lungwang kalubo saiga, Khrista niu ministry kamjiu pa, kam loi lo chiujiu khangbo sai di, Khrista wang philan rabo-e, wang philan rabo-e chiu kadin mise. Now already more than 2000 years pass already. Yeah. And then there are some people who accept that message and then they are preparing for Christ coming. Yeah. There are some who did not accept that message. There are some who did not understand. And there are some who take that message very lightly. Siu message tu wa. No, no, no. Siu nin kam yam ri lo. Kam yam ri lo ni. Nang ni thao ma. So so tiu miang ram ba bo. Nang miang nang. Nang bo mai ma ni, pai ma ni. I ngao chang ma mui lum ji. Tu mui lum chiu ro ya mui lum ra. Niu sai lum di kha bo. Wina bo. Niu sai lum di mai kha bo. Niu kul program hara di si lum miam ni te, temji ro he, aliu jang di make de. Aliu di make de, rim da he. Sini de tio. Aliu chate program ni te jang di make de. Gari phiu la ji wa wa bende. Ui me. Aji iromba taliu meno. Iromba taliu me. Aji pun kha no tio. Ni kasi, kasabo ga poi mo bo. Ya. Pun tio, pun. Phulo ni, phulo, phulo. Lai phui bam ra mi phuilo. Dui kamo ni sua di ra me. Oh, ma tiu lepen ni sui, lepen la ye. Pon pe. Oh, ma i pon pe la. Sui ye. I tron sum pon pe la ta na. Nang pon la. Nang pon gu lai. Nang pon gu lai pon de la. Oh, ma de, kansi mu ja. Kansi mu, still ska drink khana. Ha kadi kha le drink khana. Very, very good. Leng de, leng de. So, so, free kha so. Tia tiu, hatiu, hatiu, dung khan da la hua, free dung khan. Pi, pi, chang le point de. Tadi, tadi. Free ma. Ndi khan no na. Hatiu bra, hatiu bra. Chikla di pui bana tun. Pulo ni haji, hatiu khai mo, hatiu ba. Worship lu wanda liu ji me liu tao tao. Me jak wi ma khai mo le du we. Wi khailo, wi khailo. Yo, yo. Iromba tiu ro chi, chi kamai. Iromba kamui ya me, hai singlu di kamui ya me ni. Hai mi klu ga ni kam kam kamui ya me. Me ni ro lo. Nang mem ri ju me. Jiu ni me matalo chibam ma. Nang talo, ngi ro, ngi ro. Everyone is moving toward grave, yeah. Charao ga dun kita kam bue. And that is the reality. Sisiniu, even though and death is certain and death is sure. Yeah. This we need to understand that. Hoira ai kum wi rom na makha. Aliu di kum atai tam kha je. Atai mungga wang tai tam kha tiu ai, ai di na makha tiu ai di ado sai ma tra sia alu jing chamai na tiu ni je. And then ason ha nung kan tu 20, 30 nung dua nung kan ra. And they will think that, what this time, what do you mean, chamai na tiu. Kita di, the reality is, we need to understand. And we need to know death is certain. Chamai na, sai ra si, death is real. And death is going to come. Chiu sara, then only we realize that we have to Aliu afterlife ga nang di chiu lung ralo. Afterlife ga nang tingtheng karing madao ra ma, maksara tingtheng chami khuang ga wang ralo chiu sina, silan di kadin mirabo. Death is certain, death is sure, chiu si maning ko. Sisina aliu Tingwang wangkiu lanra aliu afterlife lan jeng gasu aliu kaden sijiu bam. Thaini aliu Advent Christmas kam kabambo gu meaning, Advent Christmas kam kabambo gu value haise aliu mai hi lutao kibam lanra. Sisina i naliu thiujiu remind thiukhai. Khrista wangkiu lan gasu, second advent of Christ. The first advent is done. And he's already went there, ascended to heaven. And then the second advent is coming. And then we have to be prepared. And that preparation, that time of preparation is called the second advent. The second advent is that, see, that period we call the second advent, and that is the period where we are preparing for his coming. We are getting ready for his coming, for his second coming. Yeah, this is another. Wanglan ra jeng gasu nang i, nagu karingting kam masan jiu, naky kam masan jiu, patu ndao kawibo karingting aliu lungbam khe chiusi, aliu, example, kadihpiri si dum tia, kadi mao rabo-e, example, aram Khilong ga Modi wang rabo-e, example, aram Khilong ga Rajnath Singh Home Minister parabo chiusara, Khilong kam masan. Fight ni kawi kawibo court kawi kawi khailujiu, gate talilujiu, aliu court, pati pati, jang ni kiang masan. Sinai chamniu, Khrista wangkiu lansu. Kaphai kani kawibo khai kiulujiu, kaky kam masan jiu, kaden tuang san. Sisindi ludin nang sara, nalungchun kam masan jiu. Tingwang na dinpiujiu. Kamajibo kawibo Tingwang dinkhai si piujiu. Kaden de tuang nang si, kaky kam masan jiu. Siki jang pialujiu. Kaphai kani kawibo piulujiu. Piulujiu. Kaphai kani kawibo court khailujiu. Modi tu Rajnath Singh ni kakhun khun ne, siniu kaden sijiu, bon machang niga. Sigu second advent siga kaden sijiu khun ne khun. Chiusi, mathiu khuga piu ni to. Tingkai mathiu riga piu kidam tingkai mathiu riga. Thank you. Thank you, aliu. khailo. Kawibo, karingbo chamenbo, tingtheng se, benjiu bamlo. Ringbo changwibo mai hina ngaora. Karingbo changwibo mai hina ngaora. Daokhailo. Kabenbo. Nang ladwibo sikadi risi chiara. Daokhailo. Kabenbo. Kawibo, karingbo chamenbo, Pawangma changben khailo. Kawibo, karingbo chamenbo, tingtheng se, benjiu bamlo. Lungsabo chamga chariu khai pingtulo. Lungsabo chamga chariu khai pingtulo. Daokhailo. Kabenbo. Tinggen lam aliu chawang pirun lura. Daokhailo. Kabenbo. Kawibo, karingbo chamenbo, Pawangma changben khailo. Kawibo, karingbo chamenbo, tingtheng se, benjiu bamlo. Mass spoken prayer bamne. Thank you. Mabo sungga prayer point ni thaine. Raiboga lu Tingwang tu thank you bo. Lukhai. Tingwang niu lungsa khaijiu, takum tingkum January gasu kani. Takum niu December. December di kaneng, November, February, tang, Tingwang ka, wing, takum tingkum di wing, thank you. Raiboga lu Tingwang tu thank you. Okay. Niaboga sai, Hongkong lo Christmas, main Christmas 25th. Christmas wi, chingi lura leng thank you. Christmas masungga. Akhangkha niu kikhun ga ramna kumga. Charibo, magenthiubo, kapbo, di pad mara leng thank you. Chingi masungga. Delhi gadi, kalong lung kum, Delhi Delhi ga, city ga, Delhi. Charibo, magenthiu pad mara leng thank you. Chingi masungga, ni sai ki, sara chukui sumao. Exam thiunibo di panibo-e. Siniu magu wang kara kara bam tadi Tingwang tu drop khai leng thank you. Siga siniu chikni leng jeng gasu wang karabo mai khangsiam niu kang wang sune, wang rang pui taiga di. Tiffany gu kam kanambo flight ga train ga khajiu kam kanam khajiu dijiu wang leng di. Kalong wang leng rabo journey leng di, chikni leng wang rabo journey leng di thank you. Siga siniu, second session, tadkiu raleng di, visit tan raleng di, siniu di kheng kheng, prayer point khasan kanibo bam ma. Donor pi le, donor kam family pi le. Yeah. Evangelist piu, missionary piu, buso ki kame, engkha ke. Padi, mairam me, lam tadi, aram na, aram tu kung, changkung lo mo. Tu contribution di, pa pan sang kamkhai thaine, pa pan ma tadi te je. Pai kama lu ku contribution ken jang tu kamkhai thaine. Thank you ke, adi ki ko ne, di tu ministry di, printing di, thank you di, di, thank you ke. Tingwang nang kamjiu chari mai, maliang Tingwang nang kam leng su kalung padse, taliu khai kha khai tu, khuga di, nao kana khuga di, kini kama di, ki kune di, mission di, taliu kiu khe khe. Chiusa, kiu, pana pana lu kani di, aliu di, mi bu ni ga di, khasan jadi, khe khe. Chabam pini, amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Kikhun panao nang rega di agi kamra pikhailo. Chun changbo chunwi mathak pikhailo. Ningkum jani pikhailo. Aliu tingtheng jani pikhailo. Aliu kamapu ministry mission khailo. Pagu church atina mission khailo. Aliu mana keng khum jalo. Patu sisa nabo church khaidi. Nangniu pagu khum ni dina thimati khaisa. Khatdi pakikhun thoidam khai kakhaira. Rawang natu ku-e nang chalungsa khailo. O Rapiu Tingwang chiujiu aliu khuang changi len jeng gasu mai khangsia maidung khang chiujiu kalung ga wangsune. Pijiu Rapiu haibo journey gadi pi kakham kanambo, train gadi flight gadi kham kanambo, wadi haijiu wijiu agi manaijiu aliu kikhun aliu putpiu aliu sinam maidung khang aliu namnam ku chunwi wijiu wang adao lura. Chiujiu chunwi ntu thon cham padam lura nang kha khailo Rapiu Tingwang. Pi mai khangkhat nakhuga pui jeng ga gari ga train ga flight ga khatdi kakham kanam pilo kamai wijiu aliu gu journey di wijiu wang tang nai tang Rapiu nang kha khailo khailo. O Rapiu Tingwang chiujiu aram manadung khang haibo deng ga kabammai kating kana Rapiu mathiu dana ben ga sinkhai. Rapiu nang mai hinatu kamajibo pui si lenkhailo. Aliu Rapiu Tingwang aliu puipiu hajiu bam madadi, Rapiu nangniu aliutu phuijiu me, nangniu wahina ngaojiu me chiujiu aliu mangai makjiu, Rapiu Tingwang, aliuniu namai khat thiubo, namai khat thiubo gu kakajibo lungga lungkhai tadkhaijiu, nagu nbiu si lunglenjiu, Rapiu Tingwang wadaodi natu phut makjiu mangai makjiu tan pikhai. Haibo kadihpiri gu kahembo sira wajiu aliutu phuijiu me. Kasen chalan gasu, nde nde gasu, kathiu kasa gasu, chapai tani gasu, kadihpiri gu wad gasu, aliutu ju maha mirabo, maksara kasabo ga jukhai mirabo, aliutu wajiu kamadi madao wang tadi si hinasu, aliudi kasabo tu palun sijiu kasabo su mari ngamra, kawibo su tu silujiu, kawibo su thensijiu, kawibo gasu ngamra tan pikhailo. O Rapiu Tingwang, thainai nalad keng ga naliutu remind thiukhai mibo kum, nagu first Advent haise loi mide, nagu second Advent aliu khon chamme. Sileng jeng gasu aliu gu Advent haise Rapiu aliu prepare thiujiu kadenjiu bamme. Sikumjiu aliu mai hina aliu haisitu maningtao lujiu aliu gu hope, The hope of your coming haise aliu mangai makjiu, aliu gu hope haise mangai, phut mi makjiu, Rapiu Tingwang, natu khunjiu. Aliu Rapiu chari bamdi, aman bamdi, kawibo kamajibo nangniu dala dinse piujiu, natu khunjiu lungkhang thiulo. Aliu mai hina nang kha lungsa kha. Oh, chalungsa si Rapiu natu thuon kiu-e nangniu kha khaijiu. Aliu pawan pakak khatdi aro khaijiu. Rapiu, natu thuon padam, zan gasu nalui thiu chamkhai, nala din chamkhai mide. Nala nalui dinjiu kadun chorus si khuan wijiu lukhai. Rapiu niu kadi ba thiu. Ahin siniu zan gasu-e, Rapiu natu thuon kiu-e. Lenten kaibo thiukhai mahin siniu gu kanibo thiu. Haibo first session lui padan kadi. Aliuniu Rapiu Tingwang aliu gu second session niu tad kirabo tenkam hinaga nangniu kha khai. Wa hina si wijiu Rapiu tatien si ngam thiu. Nagu mikphuiga kam majiboga tien ngamra. Chunwijiu natu thuon kira kam kira. Ahina si ngam kam Rapiu Khrista jeng gasu thuon kiu si kum si kaibo-e. Amen. Salam thiukhai de. Thank you da. Oi, tuhoira, program loi mine no. Live phui bam ma liu. Live phui bam ma. Chiu mai. Tuhoira loi mine, te thiurabo nung mine no. Aliu first session loi mide. Tuhoira first session loi mine. Suirabo nung mine. Te thiu, thiu len suro thiura. Niu niu noi da mem rilo. Achi kamai. Phone la bande. Siam ra melo ne break fee thiu me. Oi. Chiujiu katiu kasak haibo ready ra kam mine aliu loilo. Kora. Tiu sak ra mide. Phuilo ni aliu gu. Ngao malo ni ngoi. Tiu wi mui ra tiu ra. Phuide. Iromba me, hajiniu, chaki me, singju me, hajiniu, abu magai, salad je, hajiniu champhut, hajiniu chami, hajiniu te. Pio, tiu ro, tiu ro. Tiu ro. Tiu ro tak, tak, sak, sak, rim na ni. Sak, sak, rim na. Smai mili nan phui kai. Kumi nung lo, kumi nung mare. Katiu sar kamu yam me. Kamu yam bo ne. Ai, mi de. Comment ong lo, comment sao de pia ni lo, dim de. Menang sao gung ga bo lo, di ga bo lo. Dilmeng lo. Ore chui ra bu nom ne. Aliu gu banner phuiga. Ame machiu jeng khai de hung kam mane. Hung bro. Hai hung kam ma ke he. Ira hung ma si. Nang ni kana hung ni hung ma bini we. Sak si sak tak tak wani tura. Aliu gu banner. Ngao yu ma de de. Agnia chapi thiu mine, chapi thiu mide, chapi thiu mide. Chamai kasen mi plan plan daojiu greeting thiu khe bamde. Chamai kasen mi kakadun daojiu. Happy Advance Christmas. Hamiang su ni kamlo. Wi ka din dao si, kitchen department ye. Oh, aching mani. Ko aliu tiu sa lem la. Tiu sa lem la ni pui. Pui lo he, tiu sa. Are nde, aliu guru nde. Lara tam. Pui lo ni. Ai, te tibo. Lai mesen ma di lo ji kamai. Mesen se ma lo. Airplane tam. Network wi ru yo mo ti lai mesen se ma bo. Haisiniu kabak jen ne no. Haisiniu marui jen ne no. Haisiniu matum jen ne no. Hai tuoi achi te tiru leng, kaken tiu kai le. Kame. Tilu sai ti sui mne de. Hab ki gani ali te tiro. Ami dadi pui ga. Te tiro kam ne, te tiro kam ne. Asi gift exchange le kam me o. Me. O me. Nani baji maji. Yo, me we, aje khai ni ma ma. Me me me. Ni achi kamai ni, na da pui ga. Kam ro na tinga. Tingkai de, achi kamai pui ga ma tu lai. Bangalore gu representative tingkai de wa. Bangalore gu. Sai lo si kam ni kam aro pui ba. Zem zem lo ya. Ana du request kan kai sui ye tio. Guitar, guitar ting man dia. Kam sen sen request kan sui. Na, lamiang na kami meso. Pachak kapu me dia lamiang dra. Fair and Lovely ti ma ma no. Lin chi ma do la chiu. Bangalore me ling mi ma ma. Haji maji ma ni pulo. Ki. Haisiniu aliu gu second section le compere si ye, pa dede gift exchange leng mi kam me tu. Haisiniu Noida mi. De discussion kiang kiang. Me live ga ngulu, live ga ngulu live piabo lo he. Phui ma de. Nani galo, nani galo. Kene panaji wang kha e. Chima panaji wang kha kene. Panaji wang kha kene. Kene mo, bagi hong ra. Hai min lang lai talong mathao bam de. Ai, gift exchange gu challenge ga phui, aliu mi khang dam. Postpone ma? Ni kulu ni kan ma ti. Nani gift exchange gu hung ji ma ji. Pasu so kan ro. Ear, ear. 3, 3, 6, 6, 2, 1 kum e. Jima hai de ne me. Jima. Na chalui thiu haise, mai phui ban tian thu-e, mai ke ban tian. Cho, hao cho. Hao cho, hao cho, chalui, chalui, hao cho. Punya po khai bine chalui. Mai request kem ne tide. Request kem ne tide. Chalui khare kam khaine, chalui khare kam khaine, aliu hao kuma. Cho. Kam tilianglo, kam tilianglo, maram mi, de dum zai bana ram, malum khula bo ni. Reason di khaine kandok labo. Bere, kam do la jeng, ni mau hai dilo. Tire, nangniu kansi ma pi ma ne wi wa khare system ji dao labo. Guitar niu kamu tang ma. Music, tira ma instrument. Wat bo. Instrument, speaker di ha bo. Tiu wi de, mic tang di ha sa si, pitu ta me tiu le de, chinga kara. Kakao ta ma duer kam duer kam sa, kam ma de tu. Arrangement sun ju di bo. Tedio su, tedio kre me, nang siam. Aji no aliu gu. Ina. Te tu tatao sini phui leng ke. Te tiu kha leng ta, tu ta krem ba. Tu te tiu krem la. Chamai tu mathiu si krem ba ma, plu leng leng da, si ma ma sa tu no tiu. Hey, nigam, nigam mitin lo he kam tin. Che chicken mo ngimbo. Che chicken mo ngimbo. Tu te tiu krem. Paliu len si si krem mane he yo, paliu len. Haga war tu dui ba mino, haga war tun di de ni ko da. Bizai je. Dui ko de tun di de. Hai mi gurun de bom shak ne. Joshua, Joshua, Joshua. Ta. Khai kong pi phulu ga. Net ko ra, te tra hong keng ge. Yang phasang ne. Tio su, tio suang thiu, tio ro. Ko lupa kema bo. Lupa la se. Na mi le lum liu bi sui tio. Tio su, tio su, tio su, tio su. Tio su, tio su. Tio su, tio su. Amen na muya tu, i na muya no, live yang bo amen na muya bo. Wama. Ni kam ta muya. Pakhiang khai chang bam ma jin liu. Kaba jen di. Chiu khai chang bam tu la di. Tio su, tio mui, tio su. Tio su, tio su. Tio khai. Oh, su. Keng tiu di kulang sang ra. Hami kong ni tam sang na chang, ni kong ni tam me. Ni kong tam ju me. Chiu khao su, chiu khao su, ai. Chiu wi rabo he, thani gan. Khangsum, khangsum no. US mai. Chika mai ngao mane hajini. Tuan tolu tiusu, tolu tiumuisu. So pui lo. Ni kani fio rasta me na bro. Me tio su ke, tio su ke, tio su ke ji. Chalui thasu, chalui thasu. Okay, okay. Tio su ke, tio su ra. Ira nang phui tha ma chiu mai. He film mo kyo game kha bo he wi di te wa jiu tiu ni ma tiu kam game ma bo he. Ira nang phui tha ma tiu sano. Hoi, te tiu, te tiu lune tuni social bu bao sini interest ba mui nga live pilan ni no, ham tiu ji mui ke tiu ra. Yo, yo, tiu khe, tiu khe, mui som tiu ra.